Li dapparti waqti qaalatal Qafar kek fayya lim raaci minnuh garis aqsutteh tan walal gudgudu yumurracem. Sayyu ke ayyuntiino biiro gabbi rasi xaddolla xalsih tam habinissoy kusaaqissem. Turki dolatay Sweden NATO adoytiino ke waytuh leh tanih tansanut fooxa hadxelemeytiisi tegem. Masakadale Qafarak mangaafarret mahmissoynak ne kattatta toobuk, assalaamu alaykum warahmatullaahi wabarakaatuh siin kinnam. Kattatak suktenim daaguk Mas Xassay naharsi daagitte fanaagaxeyyo sileh tanmi Abdulqadiri ne kattatta namal masakadaluk sin arxibisam. Li dapparti Qafarrak kelay agatak waqti qalat wagsiisakay fayya lim raaciino ke tonna fanti xadduh miraaciino lih nammayruh garis aqsutteh tan walal gudgudu yumurracem. Addafakot Zeynu Kadir neh daayyoysele. Qafarrak kekay li dapparti fayyo lim raaciino ke fanti miraaciinuh rakakay ke agatakay waqta qalatalay nammayruh gideh garis aqsugehni walalay yumurracem. Rakakay ke agatakay waqta qalatitte wagsiisakay Samara magaalalay garis aqsugehni walal gudguduluy federal ke rakakay fayyo lim raaciini edde geytimakay garise walalay kinnim. Ta walalih gudguduy miraaciseh tanmi Qafar agatih rakakayih dolatakay naharsi Saclan Xajji Awwal Qarbay federal dolatakay dolatan gaarawih malaakahiniyan Doktor Legese Tulluy federalakay ma'addi malaakay dheetan malaakahiniyan milyonuy kinnim. Ta walalakay cimbo hadafay agat maaduluy cimbisenin Salam ke Daddos ke agat xaagiidalay miraaciinin ki mabalaka xaysitanna kinnih tanimit middigem. Qafarrak kekay leedan maktabi Saclan Gifta Ciise Adamay gudgud gabakkalti wagsiisakay maybalaalacay yacem. Ta maybalaalacalay Gifta Ciise Adamay Qafarrak kelay diggo leh tanih tansalan ke amni daxarsimuh dimukraasi siirat ke cadli fanteenani diggosaanan faddintamay caddoosem. Gifta Ciise Adamay miraaciini taturteh tanih tan ligidit hadatay hadafakkukuyt meeteh tanih tan taqabiteetay sittalluk elle koysitakay nimeetehnan inkittiinoy taggiluhuy tangagayyeh tanih tan dogooriteli sittallukuy kenili nangicillen faddintamay iyyem. Federalak caafiyat malaakay micima bittoh eglaalilli xattiimakay Qafarrak kek sidox takkeh tan caafiyat fanteenaanihiy caafiyat mansoofah cokolabeh yanimit middigem. Tama xatoh caafiyat biirol tabseeni addafakot Axmad Adam neh daayyoysele. Caafiyat malaakay nammay takkeh tanih tan micima bittoh eglaaliluk gaxaakay Qafarrak kelay sidox takkeh tanih tan caafiyat fanteenaanihiy caafiyat mansoofa cokoluy baahinih ininey rakakak caafiyat biirok Sacal Gifta Yaasin Xabiib ley tabsen. Rakakak caafiyat biirok Sacal Gifta Yaasin Xabiibi tama cokol tabsah raxlabeh inih yanna yaabalay caafiyat malaakay nammay takkeh tanih tan micima bittoh eglaaliluk gaxaakay Qafarrak kekay caafiyat biiro habeh inih yan cokoluh kul saligadda gaxisah ininke ta cokol kaadukuy sidox takkeh tanih tan caafiyat fanteenaaney magaale Dacar ke Dalol Dacaray Cundafocoh Sisik Widdeerih adda caafiyat fanteenaanayyuntahay fafakah taceh tanih tan inna haroobeh loonuh inenme caddoosa. Ni baadol Itoopiyal daanno aynayyeniki kaddam mangoh. Laakini woh hinnaya kaddam rufane kakaytama awa inik alif ultan caafiyat fanteenaani tani. Alif ultan inna wacdi caafiyat fanteena taxeem faddinta ay faf hinna garab yaxeemi. Way Daloluk cadok way. Magaaley sidaxayto Cundafoco edde hayna kaaduy. Ta sidix warox inkih edde kibenno namnanu. Yalli nel bixseki. Kahna adigenna hu waroxala inkina koyah tani yanam hinna. Angagayyuk taamita mobile team elle taamita okkeli. Laakin angagayyuk taamita mari abataamaki caafiyat fanteenal abantaam inkitto hinna. Wommatta faydi tannah magaxsa. Tohkinnim sabbataha, away neh baahini yanin, uwaytitte, ta sidix raxal kurra haynihi sissuk taam fanken kaxulsan hinna. Yalli izni abnam fannamay, tah kaadu kaddam biya kitta roxa. Cundafoca kah taadigen inna tacabile, Dalok kaadu cadokwa tacabile, mango tacabi kaadu edde booda raxay. Sidaxayto magaale. Still, nagay salaamah gufno naffara roxak. Tiyakteeno humuy, ta sidix rax kurra haynihi, inshallah, taama sissukuk cimmise loonuy. Tuy wacdi kalak kaadu gennam. Tuy wacdi kalak gennam sabbataha, wo agat xaddol kaadu wo duyyik, waytittek tacabiyanim sabbataha. Wo gide laakini, caafiyat fanteenaani matana hinne, tibba kak minnaya, Akka hinneenna naharsi primary health care service taxeen duudah yanih yana, angagayyuk taamitta caafiyat mihrat leelalino, agiirah yanurruy. Naharsin saako dalol tacbi biyakukteh ya wacdi, yaabin taama kaadu naaligehi, still wokkel yangarabay taamita. Asidi xaaru xalinkii tamannal taamitaana missabbataha, ahedde geyyehenekii mango tacbi kaleleh yaanama. Uddukuy laakin awa ya waytitteeytemeete, akah tableenna adubuk caafiyat fanteene hinna. Caafiyat fanteenak fayyat aduyyetan. Hospitaaluyye duyyeddetanihi, aduyye inshaallah. Elle faddiimah yaninnala cadlil kurrate tayne inshaallah ummattara baka. Xataana biyakkaadu daggoosaan mihtaama keema xalabennoh yaanama. Tama cokol bahtiitinihtan ergay Cafar rakaakelay sidux takkiitinihtan caafiyat fanteenaanihey abeenihin mansoofa cokol kinnihtininkee ta cokol kaadokoy 3 milyenih birri gababahan deeca hinihan cokol kinnihtnimiya caddoosen. Cafar gatiirkaakayih doolatakay sayyokee ayyuntiino biiroy gabbirasih xaddoloy laxalsih taamah abnisso elle kusaacisaanah yenin gudgudoy gersen. Maxammad Yaasin kattaatenno. Cafara gatiirakaakayih doolatak sayyokee ayyuntiino biiro gabbirasih xaddol tabna dacarkee inki magaalah dhiinissokte wiceehtan sayyokee ayyuntiino xagidah kutbeh budhaadhis socoltey Mihrat Leelakee dhiinisso socoltillih sanat 2010kee konoy ikraarokee laxa alsih taamah abnisso gabbaacu elle fokkacaanah yanin walal gudgudoy gersen. Tama gudgud yaabal faakteehtanimey gabbirasih dhintokoy naharsi sacal Gifta Cabdu Cali kinnuk iyyemihey sayyokee ayyuntiino biiro addah oobakay abtahtanihtan fokkaacokee cakukee kulsa sinnik agaaradaanamay assakatle taama kinnihtanim yasxesseek lakal barsalukuy sayyokee alaacay taafeehtan umacadodikee ganay socoy akah racta innah taamitaanam faddintahtanimey kassiise. Ugu taayteehtan esteroora, finance liqambiktaniihtan esteroora, dacara kobtik lukket taayteenihi, sayyoh missosaanamay, usulle maalutu le taamay le saacatala, iyyicinhan planala, plan kenih bicycle hale planala, le taama kaabarinnaha, kenih le xattaanam cokoltaanam. Sin esterrah yanamay taama, kulli mari sitta cokolak taamiti kaatek. Tacabi, akut bi buradi buk sayyo gitta, sayyo laxabnah kinna taama kay taami sabbata, kulli doolat taama wala saacata fari biiro taama takay sitta le xabnan kinni sabbata. Wo biiro kabbaha sayyo miraxessan bixta. Laakin sayyo miraxessa hakkalay, sayyo miraxessa tan taamay, sayyo abta taamanki doolat taamay, nanu kinin hablan faddinta, kinin cokollan faddinta, ni taamu minin haba asaano sabbata. Baraba sale doolat taama mada bitte taaw duudi len min sayyonki. Kulli kawalel ken hana, kulli baaro ken min alab hana. Tonne kinin sabbata, ken taamal kaadu ken cokollan faddinta, gambit ken gaxnan faddinta sabbata, nekay ken cokoltaanam mice. Barabar sale umacadoditani, sayyo salotu yana, fare kalah digbisaanantani, baritto guddi kaargi cakti abanantani, annanatani milinke keki, tangi xillen faddintan sin kinni sabbata, sin elle xatan faddinta diga sin xatele, laakin elle tangi xillen faddintan sin kinni sabbata, caduuku litoonu tayini tan mas'uuliyata, ummatana gaya, elle faddintan, ay faftaxeeni, faddinta hinamay to sitte kay taamakay, sin nahnali, sin cokolla haynihi, faddinta tan arah maadi semme nama kulli sanat laahi kudirani nanu maanki sin taamadatti awa kusin namni awe kaarole taninay, mangom ittinge sanat ittalli farra maksuni bisabbata dacar marakkattatenno barsa lukkaadu mada bitteta dacoor kiffan, gersi doola tafkalluk namartena saaka nanaki sayoki alaca, sayoki intune kutbi burah taama naltani yanan kaadonaki barsa luke daabulakti abenno yanamay. Cafara gatiirakaakayih doolatak sayyokee ayyuntiino biirokoy daarikteros daarikterih yan Gifta Maxammad Musay ta fokkaacok xadafay cakukee kulsa akak agaaradakay kulsale taama fanahay akah daxran innahay gerseenih yanin gudgud kinnihtanimey yasxessem. Gabbirasih xaddibnala arxihi, 9 yakkeh yan dacoritkee, Hawas magaalah diiniso xaddibnala, sanat 2010kee konoy heele, liggidih ikraaro dayyoskee, sanat 2010kee konoku laxalsih taama habbinos riboorti, carmic kurral dayyosak maaxisnehi, dayyo henih yan riboorti, ubulla haynehi, yayse henih yan riboorti kee tayse henih tan taama, dayyose henih tana, sayyokee aw dacaraka, sayyokee ayyuntiino xagida kutbeh buraha, sacoltihi, carmic kurrala, toysa, axwa aw sumcat warkata, nexeh yanamay, arxihi affara dacari xaddibnan nexeh yanamay, Hawas Fanti Calih dacaray, Cammi Bari dacarkee, barsale Cargobbi dacaray, Galacil dacari xaddibnala, barsale dayyose henih yan, dacoritik riboortik barsale gurral numlemi sabbataha, axwa keen hinexehi, nammi haytoku sayyoku cidaddol luddal barsaluku, awak gabbirasih xaddibnala, Koona dacarala, resolving fund yaxenimi taama, arxihi, Caabidah dacaray, Gawani dacarkee, Galacali dacarkee, Xarruki dacaray, Buri Mootati dacarala, Yaqeeni mih taama sanat 2010ke fre abnes sugnehi toh enih yan riport kaadu edde dayyowak mahaqseh yanamay. Ille cabaluy tama gudgudutuy marroote tan daqoorit miraaqiney ta gudguduy taama baarisakay abakraak sittak akah tabaatabisan innahay daluleh yan gudgud kinnih tanimi yasqessen. Kulli daqooriti liḥalsih gabbaaqu dayyoyseh, dayyoyseenik gamadala, innama kulsikak maxay, qakikak maxay yaanamala, kusaqakak tikkehehi, ilaa hiniki ferehaytoh caddohu, ewqeh yan daqooritihi maxwa yaqeeni gaddagah yaanamahay, maca beenih yanin taama tayseh tan gaba bahteh yan, baaheh yan dagaraha, fooḥ fanah kaaduku raaqteh tan taama taysennal kah deggoysak geran innaha, maxwa abeenih yaanamay, sumaqta kah yaqeenih yaanamay, woh gamadala, innama kaaduku raaqeh yan liḥalsih gabbaaqi ahaq dumaq barsalennala, kusaqkak tikkehessugu, innama kaaduku taqabi yeenihi riportil dayyowteh tanih tan dimmooma, ikraaro tayyeenissuguhu, dinto saqalay, zoonuk dinto saqalay, innama kaadu daqar dinto saqalay, kutbe burah saqalay, talli astakak hayyeheenissuguhu, firmakak hayyeheenissuguhu, raaqeh yan liḥalsih caddolu tayseh tanih tan taama kah takkennaha sittin geyyekkehi yaanamay. Liḥalsih taamah abnisuh gabbaaqih kusaqke, sanat 2010ke konoyu kaaduku, sanat ikraaroh dayyoysuk sugtehi, akkeki mangomakak barinu diqinehi yaanamay, kulli daqaara isik qakuke kulsaake, sittak baritta hayyehe gersi daqaara kaaduku gabul maxay, maca keenik raaqisan faddinta, yok kaaduk raaqtan maxay, amarak maca beyan faddinta, yok maca raaqta arxuku, mangomakak barinu diqinehi yaanamay. Aariga waynam barinne misabbiti, maqe gurra labne arxehi, 2015 ikraaronik kaaduku, maca ceela yaanam, maca kakabne, maca nik raaqtehi yaanam, nublehi, fooḥ fan kaaduku, maqennal abennoh arxe. Turki doolatay Sweden NATO hadaytiinuh leh tanih tan fayde ara cattitih gaqewaytuhoy taha loonuh hinin saddot fooḥah dexe loonamoy yeysiddigen. Cali Xuseen neh dayyoysele. طريق انضمام السويد وفنلندا إلى حلف الناتو ليس معبدا وتعترضه مطالب تركيا. Turkiyah doolatay Suweed doolatay NATO hadoytiinu geytaama leh tanih tan sadutuy bisoh adxelemi caddossem. Tamahan kaaduy Suweed doolatay akraadakay dhooquh dhiinab barte hadoytiitiiken baadhol geytimah yaniy Turkiyah baadho fanah gaqisaanamal abeenih yanin tittageyiy Turkiyah doolatalih daffeyseenih anuk yeneeniy abbinoyseweeni mihtaagahay Turkiyah doolatay NATO hadoytiinuy culiken heewaytah tanimiy Turkiyah abbah yanih yan Rajab Tayyib Erdogan caddoysemiy Sky News deqsittah tan dhaagih raxeenay tasqessem. Rajab Tayyib Erdoganay Suweed baadhol geytintah tan 30% takkeh tanih tan qarkakisaake fatxallagool eddhayay Turkiyalay doolat korok gibbatih dereemi akak yanih yanih dhaago qawaytuy Turkiyal tabsaanamih dhagnayay daffeyseenih anuk yeneeni abbinossan duudewayteh tanih tan Suweed doolatay NATO hadoytiinuh inneyay meqe fantaadhaway sikoolke Anqara fanatay yanu duudewah yanimi yasqessem. Tamahan kaaduy fatxallaqool eddhah dereemaanah hinin dhaago qawaytuy Turkiyah doolat Suweedil esserakay Suweed doolat gaqisaamih dhagna akah culteh taniy Suweed baadhol geytintah tanih tan daga raqtah tanih tan xukmih budhay abbinoote kalteek lakalay Suweed doolatayti bob etteh tanimiti yaaban. Ahallih kaaduy Suweed kee Fenlendal geytintah tanih tan akraad dhayloy Turkiyalay sadi soolaaliike Turkiyal ceelewayto tasqasseh tanih tan itrooray lakqo qokolke amorraqsi gablay tama namma doolatih baadhol geyaanamay Turkiyah doolat kee tama namma doolatih fanatay meqe gurral fantaadhaw raagisi haytamakke sinnih tanimi yasqessem. Suweedikiy naharsi malaakelle yasqessennal kaaduy tamah waksi sakabeh yanih yan gaqsal kookadhaway bisoh elleyyah yanih yan weelol gaqisakay Turkiya keenik faddah tanimi yakkewaynu kinnin NATO qessem. Tamaha geddhaamah kaaduy Suweed kee Fenlendah doolatay Turkiyah kabukuy NATO hadoytiinu culaanamal aytakuma geewaanah fanahay Amerikay keenit dhaamtuh akah massowteh sugteh tanih tan F-10 lexey deqsittah tanih tan xarbi taayiray Turkiyat dhaamewoonuhuy esseroy Amerika dhayyoyseenih yeneenimiti yaaban. Amerikah doolat kaaduy tama namma baadhoy NATO hadoytiinu geytaami faydhilee mihtaagahay Turkiyatay dhaamtuhuy massowteh akah sugteh tanih tan F-10 lexey deqsittah tanih tan xarbi taayiray Turkiyah ceewaytam caddosseh anuk tenemiy warsan. Masakadale Cafarak manga farrati mahmusen ne kattati sugune daagite amma gidettaade ne kattata sugune koysana gadisini gaxsina. Yooni katuma qra'ay. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.